Haino hai lamsogo ani YouTube channel o. To kha khaio norok o video ni bisingtwi, maiblwng ni bisingtwi kisa misa nokni thani samungo kwlainai hinwi. To haino hai twi phaiphikha x square plus x minus 2 is equal to 0. So mono bahai khe khainai, omo hai class 9, 10 tei kwbangma nini RRB, SBI tei kwbangma entrance ni thini rogo jodi no omo hai manwi mano mathematics o. So mono bahai khe solve khainai hinkhe puila no naidi, puila no manani o jaga x square plus x minus 2 is equal to 0. Hingke puila no ma songnai oro jodi no is equal to tongkhe no o jaga o puila chwng ba or ma rwnai. Rikha, clear? Hingke tabuk tamo khainai naidi yagulo, tabuk naidi mo bai mono gun khaiwi, mo bai mono gun khaiwi mwswk ma karnai, mo bai mono gun khaiwi mwswk ma karnai mane naidi o x ni bwskango tamo tong, mo square bai ya, jodi bo o x bai se mono gun ma khainai, mo x mane bini bwskangni songkha bai, hingke oro kunu kwrwi, hingke bwswk nai dui eke dui, two. Tabuk no tamo sa, mo bai mono gun khaiwi mwswk ma karnai, mwswk ma karnai mane one ma karnai. Mo tabuk o dui no swbaiwi mo ek ma karnai. Hingke bahai khe swbainai? Dui eke dui. Hingke tabuk naidi dui ni bising ek thanga hingke ek da phaikha, clear? Hingke tabuk naidi x square plus 2 minus 1 x. Tabuk naidi, oro buji naidi, x square, x square rikha, plus ba plus rikha. O jaga tamo khaikha chwng, o jaga naidi, belai bujijaknai tongo. Tamo sa puila o dui bai o x ni bwskangni no gun khaiwi mo x, jodi bo mo 1 x ma karinai hinwi sao. Hingke o 1 x karinai hingke tamo khaikha yang naiphidi. Dui no ba khaikha dui bai, dui eke dui. Hingke tabuk o dui eke dui no tamo khainai, jodi bo one karinai. Hingke dui ni bising ek thangnai to ek no, tar mane naidi, oro buji naidi, o jaga kunu swbaijakya, mo x no x. Bahai khe dui ni bising ek thangnai to ek, tar mane x no x. Clear? Tabuk sidi yango bara bangkhe minus 2 is equal to 0. Buta bujikha naidi. Tabuk hingke naidi. Chwng puila jotono saimano, jekunu rule o phano jodi no bracket tong hwnkhe o bracket no tisanani hinkhe bini je logini okhor amo bai gun ma khainai. Khe tabuk oro baridi x square plus, tabuk naidi mo bracket no tisanani hinkhe tamo khainai, mo bai mono gun ma khainai. Hinkhe bwswknai 2x. Tak naidi plus se minus se minus. Hinkhe mo gun khaikhe bwswknai 1x. Yang tamo abono bo sidi minus 2 is equal to 0. Naidi oro tei waisa sapi wano. Puila oro tamo khaikha, puila haino hai sapi wanai ang x square plus bracket 2 minus 1 x minus 2 is equal to 0. O jaga chwng jotono saimano bracket no tisanani hinkhe no, bracket no tisanani hinkhe no multiply ma khainai, gun ma khainai. Hinkhe tamo khaikha o jaga x square plus 2x plus minus minus 1x minus 2 is equal to 0. Sudu chwng tamo khaikha o jaga sudu o jeta bracket no simi tisawi gun khai rikha. Hinkhe tabuk hwnkhe tamo khainai? Middle down ma khainai. O middle down bahai khainai, naidi o jaga x square oro x. Mane oro bo x tongo, oro bo x tongo. Hinkhe o x kainwi ni bisingo oro bo tongo, oro bo tongo, tar mane x common naharwi mano. So x common nakha. O jaga o kainwi x, mane x square mane no o jaga x kainwi phunugo. Hinkhe o jagani x ta kaisa tongphinai. Tabuk naidi mo bai mono gun khai hinkhe ese ese x square phaiphinai. Clear? Tabuk oro bwswk tongrwnai. Oroni to already x oro thangpaikha. Mane common naiphikha, hinkhe oro bwswk tongrwnai 2. Tabuk naidi o jaga o minus, tabuk se mono mo ma karinai. Hinkhe o jaga tamo minus 1 common ma hinkhe o tam tongphi x minus minus plus 2 is equal to 0. Tabuk naidi oro question phaiphiro. Mo bai mono gun khaikhe no mo phaiphinai and mo bai mono gun khaikhe no mo phaiphinai. Hinkhe tabuk naidi middle term middle milikha x plus 2 x plus 2. Hinkhe tabuk tamo khainai x minus 1, tarpore x plus 2 is equal to 0. Bujikha de sotoi clear? Tabuk sidi oro hoi ba notoba. Tabuk sidi oro x minus 1 is equal to 0, x. Tabuk naidi jephuru phano chwng sai mano is equal to jokhon tei par wngo hwnkhe yango plus, yango plus hwnkhe yang minus wngnai, yango minus hwnkhe yango plus wngnai. So is equal to mo minus hwnkhe yang di par wngkha hwnkhe plus 1. Hwnkhe tamo mankha chwng oro x ni man ba bisa digi 1 mankha. Hwnkhe yang khe tamo wngnai x plus 2 is equal to 0. Hwnkhe tabuk tamo wngnai x is equal to, tabuk naidi thajing ang sai bikha, jephuru phano muitu tondi is equal to par wngkha hwnkhe no jeta jug biyog ni sinno bo swlaijagwi thangnai. Hwnkhe jeta oro jug tongmani yang thang hwnkhe tamo wngnai minus wngnai. So obono answer. So kha khaio norok srai srai khe no bujikhana hinwi. To video nai tongmani bagwi hambai.